Авӑн уйӑхӗ те алӑкран шаккать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне шӑпӑрлансем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илесси иккӗлентермест. Кӗнеке, тетрадь, хитре тумтир тата ытти хатӗр туянма вӗсене вуншар пин тенкӗ укҫа куҫарма пуҫланӑ. Ку Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе пурнӑҫланать. Кӑҫалхипе пӗрремӗш хут. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пурӑнакан шкул ӳсӗмӗнчи ҫамрӑксене 6-18 ҫулти яш-кӗрӗме тӳлевсем пама пуҫланӑ. Ҫурла уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен пуҫласа хальлӗхе 113 400 ҫын ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. 160 600 ача валли вуншар пин тенкӗ укҫа куҫарнӑ ӗнтӗ. Ку тӗрев укҫине ашшӗ-амӑшӗ тӑлӑх ачана усрава илнӗ е хӳтӗлекен тивӗҫме пултарать. Ун пеккисем республикӑра 175 600 ача. Ҫав шута сывлӑх енчен хавшанӑ 18-23 ҫулти ҫамрӑксем, шкул программипе ӑс пухаканнисем те кӗреҫҫӗ. Вӗсен йышӗ 98. Интернат шкулсенче тата ача-пӑча ҫурчӗсенче пурӑнаканнисем 145 ача ҫак тӗревпе усӑ курма пултарӗ. Президент хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пулӑшу укҫине авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗччен 6 ҫул тултаракан тата кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗччен 18 тултарманнисене тивӗҫтереҫҫӗ. Кам хальччен те ку пулӑшӑва ыйтса ҫырман, патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портала чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗччен заявлени ямалла. Йӗрке тӑрӑх заявление ҫырнӑ хыҫҫӑн 5 ӗҫ кунӗнче пӑхса тухаҫҫӗ, тӳлеве 3 ӗҫ кунӗнче куҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина.